Siphilile sawana ja aniku uti sinukwelisalibwe loko ansathi wa wena amuka afika kaya aku loko swini fikelela swo kumuka leswa ku wena umlohlanga andiku uti swi maiwa hi ku umlohlanga wena moyo twana umtheka uya wa tsamana hayi a munhu loya atsama wile ani mikwe embu ya yena se amashaka ya yena lawa ya ku foma mulanze kwa homtishwa ka ngui swi yentiwa lesho okaanye eh unga ba umlo lile mazikulile sishaku na animava agu yena yesithuthwane kahloqo yaye yekukala anga ransi akutsamaka yakavanhu akaya ka boni ayile ku randza wena majaranza swilo podamuka mazashikulu lesa kwena umlo volanga loko unga mulovolanga munwani wasade loko na atshamiwile hi mimoya waamuka na alilabalirhanzo la wena oh umulebolile o awumulebolanga mangale olonga mwanwa tsama ukhatini atsamseka ajwalana vana gukha zakugela khona na angamuka muki leso seswilawa wena ushipoela magozo iya kusuka unga maikubuza ntse uyadiba leshwa ku nishabakiyamuni la okhela muna phakuni khia lelinga khona la ntumbuluku la kuyaka muntu ka statute linga khona loko u ya ka nyanga leyi nga kusuhi na wena ko seyo kumbe ya ntivi yi ta ku nyiketa khiya a munhu loko a hlanya a bohi wa china a bohiwa la ka nsinya a tshamiseka a za a tolovela swa ku kaya hi kola nsinyini hinkwao loko ni pfuka ndzinyima ndzo wonehitela swa vanhu wena fambo u ya lava aka tinyanga leswaku a munhu lowu a ku twalela wa xikaya kale ni ta mu hlula njhani baraza a tshama a ku tshela ka televhisan wu yi tlule nhlamulo masi a yi helelanga ku nle swi chotaka ku a para u swi twala

Sho la nzera kila si kama kundi ya kula kaya, shukuku shotezi zama kundi, le maku kumpa shawo, akurula kuli kona. Asini na wazazi chalasi ngo bengwa, si afuta sima ya, agam cheese, si asa malum kwati, si kaya.